Khironi Range Forest ahin pen thengpi kang hua bang phophan neping nang edaphi lotu plot. West Karbi Anglong Khironi Southern Range Forest ke parlo jirken deng beat office ka imti mong lapen staff atum pen kai teng ajo ka homri dam bom hut tasenga rong along pen ihumta ta mobile aphai AS02 CC1143 thengpi ke thabagari nepon long lapen lapu Khironi Range Forest ahin penta kai kya teng asona joapor duty chidam bom hut ke kanganam piarlo gari lapen idu da bang pu thengpi kang hua phan nep ingnang ponlong lo Bonsita nep ingnang dead pen area long handcuff ingnang era pisita manghume melam tangka joini pen suspect pu iramat lotu plot lo thengpi kang pu abang prop amen ke Vidya Singh Ronghang apo men ke Singh Ronghang inut suspect pu abang phan plote ari handcuff kangnang phamri pen ke kok an ki claim aputa mathame mile agari lake tata mobile aphai AS31C 0854 Tuwe 12:30 malam aku jadi kendeng pen ajulong la aku Kailas Nes aku ini Forester 1 menjadi kendeng deep in charge lo lang lisi atu ini tuh inform nong pilo jadak pilo pilong la dari ne long check pilo amala inform dari pi dak pen ko staff kothai si la sogari bang wonder da ke kaprek bang kanili tum ke lason night duty lapu reserve forest ni tum dam ready lasi ni tum bang ke normal night patrolling dam bom lo mane by foot si dam bom lo king tum dam bom lo angke ni tumu ke kan malam ke kang malam ason gari lead gari track hai mane ipon bom dam bom lo amat ekta dim long bang mane fresh lead long lo aman nili tumbang ke ambush de pi nonson lason rasta long rasta dong sini tungge ambush no man lo matidi amat lapu gari pen nut amunit bike pen wang yelo amat alang li phan ke lapu kopi phansi anan jo leke bang ma amat alang li phan ke lapu mat siang nep chek lo phan mage nang pi dorkar lo yele amat lasi alang li phan arju lo nang li chidi ma chini ta pini do bomma yelo amalang ida pulo chini ne nilike sitame ajulong yelo asialang li panda nang di tanang dun den no koda ma dim do nang thanik no bo alang li pen tum sop da pedlo amat ke kan molom la potholes do la lang bung hai do amat gari bang kusi log yat agari amanile tumbang hadak ke damong lok lo ke damong lok peti tuman dak masih sis lo agari pen thinki pen amat lapu tractor hang lo ajat hang lo amat la solusi itu dak office on ma pedal lo okay tuwe reserve lo bangke hati poila si gelong nangke market value ke kan bagdo 20 to 30 lan bagdo angke AKB ke 70 kb lan bagke doji ni tem thailong ye ni phane handcuff si ke bondong thailong la se so ku thai ko sala la la sialang li phan bagke ni tumke la rasta long se thailong pot ni tumke reserve loke mojok le lut sitame gari noi ajat noi ni tumka tumanke nepon data ajopor pelo ni tumanke suspected lo besalang di phanke wani der lo la sedat investigate lo ajat lo langli statement en lo ajat lo asi non pani investigate bom ale ku thai nang le tum cardio teng pe nang le tum dai longam lo mate asi non la ala li phan pila nang le tum ni jalan pi manal tu alang li phan la nal tu kinep longa bang phan nal tu jalan pijat pema mate lup lori lason bang si sik pini tu kali ini tumbang ke mo further investigation phan non alang li phan bang ke lason jima pen si alang li phan ke lok depo angke mo aku pini mane hapunat alam the dolo pulote alang li phan aku hang thulipo aku investigate bom jalan pipidat mane lili tumke mane lason lo pula ke dotum unit ke dotum thengpi prang ke li tumke bosai nai masih jadi alang li tumle cibuji je polute li tumke action ke en nang lek ko
abang kinep long ke abang phomen usun orang yang main ke bida sing rong hang arong ke arong ke lang mepi rong kimi arta ke ata ke kakici sama ni apo payment chin manal tu apo pangke cewai lo bulo hala sing rong hang po payment ke alang di payment bang sini ni Hilang Pipen, Konsi Timur Report, Northeast, Garbilay.